Mo pou met li lor enn baz bien kler pou kapav ankouraz legliz. Li bon ki nou ena enn zour ki nou kapav al anver bann mama, anver bann papa, me selman se mo devoir de vous dire à toutes les personnes qui sont là. Se pa zis enn zour ki nou bizin kontan nou mama. Amen. Zot kler avek mwa la? Me sa zour la, li les enn laport. Fek mo dir, mo pran lexanp, seki nou pou prese. Si enn kikenn finn, mo pran li dan enn kontex bien elarzi. Si enn kikenn finn kapav finn negliz mama ou negliz papa, servi se zour pou kapav reapros sa kikenn la. Li inportan, parski mo anvi azordi kler, mo anvi nek partaz enn mesaz. San bann paran, nou pa ti pou la. E mo ena enn gran respe pou bann ansien ek bann ansienn de legliz. E azordi, mo pas enn mesaz ki mo anvi dir zot, boukou de fwa nou kapav galoup ver bann zenn, wi, bann zenn li inportan, me san zot, bann ansien ek bann ansienn de legliz, legliz pa ti pou la. Amen. Mo vreman felisit zot, zot tenir zot lafwa, pou ki zordi nou pe kapav dibout, nou pe kapav partaz laparol de Die. Se zot ki gagn kout ros. Se zot ki gagn maltrete. Se zot ki pas dan bann sirkonstans difisil pou ki zordi nou kapav la. Amen, amen. Me zordi, mo anvi tap enn lame pou tou bann ansien ek bann ansienn de legliz. Amen. Je bénis zot. Je bénis zot. E pou mwa personelman, mo koz pou mwa personelman, mo ena enn gran, gran, gran respe pou bann ansien ek bann ansienn de legliz. Amen. Zot la mem? Boukou de fwa, nou kapav trouv enn ti nani inn asize. Ou kapav pe dir enn zafer, nek li leve, dir, "Frer, Labib dir pardone," ou nek kwak. Fer atansion. Seve blan reprezant lasazes. Amen. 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 Gloire à Dieu, mo gagn enn. Amen. Nou rant dan le size e azordi, mo ti anvi partaz enn zafer. Mo pe explik li la. E mo reoriant nou legliz lor enn size ki vreman inportan. E azordi, nou pou get linportans de bann mama e de bann papa, e osi linportans de bann zanfan osi, li inportan. Amen. Amen. E seki mo ti anvi azordi partaz zot, se ke, o kontex de Lil Moris, bann fet de mer, mo trouv li antie mondial, mo gete, mo trouve se le 14 me, bann selebre li 14 me. Me isi, nou selebre li lafin di mwa parski se nou sa Morisien. Bann atann lafin di mwa pou nou kapav gagn kas, epi li vinn enn fet komersial. Tann mwa bien. Mo fran, mwa, hein, pa gagn traka. Amen, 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 amen. Li enn fet ki li vinn komersial. Zot la mem, bann dimoun, mo pena nanye, parski mwa, mo aste kado, zot pe konpran mwa. Me mo le kot legliz, zot bizin konpran zafer, li bizin al enn tipe plis ki sa. Se pa enn zour ki determinn nou relasion avek nou mama ek nou papa. Amen. Se enn kiksoz ki li bizin toutlong lane. Zot la mem? Boukou de fwa nou fer li enn sel zour, non, legliz. Nou bizin toulezour, mo pou et fran avek zot, mo kapav partaz enn zafer. Amen. Mo etone se matin, mo ale, mo get mo papa. E mwa ek mo madam, nou ale, nou fer nou devwar. E mo bizin dir zot enn zafer fran. Pou mwa personelman, toutlong lane nou get zot. Amen. Li bon ki zot konpran li. Me nou ale, mo etone ki sa kantite benediksion ki mo papa finn donn mwa. Mo etone. Inn donn mwa ek mo madam, mo dir, "Segner, waw," mo res bouch be. Amen, amen, amen. Ena enn sel parol ki vinn dan mo labous, mo labous, anvoy tou, amen. Amen, amen. Enn sel panse vinn dan mo panse, kot Zozef ti beni so bann zanfan. Amen. Amen. Kot Zakob ti beni so bann zanfan. Amen. Sa benediksion d'enn paran zwe enn gran rol. Samem ki mo ansegn tou bann zanfan. Ey, bann bete, bann ti beta. Amen, amen, amen. Zot paran, kan pou donn zot benediksion, zot pou reelman arive dan zot. Amen. Zot la mem? Hey, sa benediksion enn mama, enn papa la, li reste grave eternel la. Kole, kol kamani. Pena personn tir sa. Amen. Kan to mama sa to papa inn beni twa. Amen, amen. Se enn gran kiksoz. Amen, amen. Amen. Zot tou pe gagn sa, Amen. 1 Roi, le chapitre 2, verset 19. Se enn moman kot, kouma dir, kelkepar, ekout mwa, si zot pa finn al vizit li lontan, zot pa gagn mo koz li. Se labaz de laparol de Die. Si zot kapav finn gagn friksion ek zot mama, ek zot papa ki kapav la, se letan de rekonsilie. Zot la mem? Lefwa la, sa finn arive, mintnan sa pe vinn dan mo panse. Mo deza trouv bann dimoun vreman bien plase, zot fer bann zafer ki vreman bien bet. Zot la mem? Pou mwa, personelman, nou reflesi ansam avek laparol de Die, ki laparol de Die. Amen. Amen. Premierman, li ta pardone. E le liv de Ephésiens, chapitre 6, le verset 2, Li dir, "Enfants, obéissez à vos parents." Amen. Afin ki to viv lontan e ke tu sois heureux sur la terre. Tou to kamarad dir li, nou bizin onor bann paran. Amen. E osi onor, si zot ena enn papa, enn mama, non, nou pe koz, nou pa pe koz zis mama la, tann mwa bien. Nou pe koz mama ek papa. Amen. Mo rapel li, aujourd'hui, c'est la journée des parents. Amen. Amen. Enn mama, enn papa inportan. À la fin du message, zot pou al kone ki bann kiksoz ki ena. Nou ouver nou Labib dan liv de 1 Rois, chapitre 2, le verset 19. 1 Rois. 1 Rois 2, 19. Thank you, God. 1 Rois 2, le verset 19. Zot inn gagn li? Nou tou nou konn listwar, nou tou nou konn listwar. Get to kamarad, dir li Bathsheba. Boukou de fwa nou parl de David, me boukou tigit de fwa nou parl de Bathsheba. Amen. Nou gete qu'est-ce qui se passe. Bathsheba se rendit auprès du roi Salomon pour lui parler en faveur d'Adonija. Le roi se leva pour aller à sa rencontre. Il se prosterna devant elle. Le roi prosterne devant Bathsheba. Wow! Koze bann mama. Et il assit sur son trône. Et on plaça un siège pour la mère du roi, et elle s'assit à sa droite. Nou dir Die mersi pou so parol. Per, mo loue twa, Papa. Mo dir twa mersi, Seigneur Dieu, Papa, pou to parol. Seigneur, que cette parole, enn parol ankourageant, enn parol, Seigneur Dieu, Papa, ki pou ed lepep pou grandi e pou al de lavan, Seigneur Dieu. Per, Sintespri, mo pa kapav par momem, me mo kont boukou lor to lagras e mo kont boukou lor to lamour. Mo kont boukou lor to prezans, Sintespri. Lord, tout ce qui sort de ma bouche, li kapav enn benediksion dans le nom de Jésus-Christ. Merci, Père. Amen. Nou gagn plas. Mo anvi parl enn tipe de Bathsheba aujourd'hui. Bathsheba, c'était qui? C'est la maman de Salomon. Epi nou gagn David, nou tou nou konn listwar, mo pa pou tro rant dan listwar, mo vinn direkteman lor le sujet parski mo kourt de tan. Seki mo ti pou dir zot, qu'est-ce qui se passe? Tann mwa bien. Ariv enn serten moman, ti ena enn kikenn, kan nou pou lir listwar, Adonija, li ti anvi al demann enn faver anver lerwa Salomon. Lerla li dir koumsa, Bathsheba, rann enn servis, al koz avek lerwa. Maintenant, le roi Salomon, c'était l'homme, et la Bible décrit li clairement, l'homme le plus sage ki kapav existe. E Die finn dir klerman, mo pou donn twa lasazes ki personn pa pou ena apre twa. E se enn kikenn ki, pou mwa, li finn etonn mwa kan mo lir le liv de Proverb, sa kantite kiksoz ki enn dimoun inn kone 2000 an par deryer, pou mwa, sa vreman intrig mwa, parski se vreman Lespri Bondie ki ti lor li. Amen. Cet homme ki ti ranpli de sazes, linn asize so tronn, linn etabli, ariv enn serten moman, li trouv so mama pe vini. Zordi, mo koz avek tou bann mama e mo koz avek tou bann papa. E le thème de mon message aujourd'hui, kouma nou kapav gagn le respect de nou bann zanfan. Se sa le thème ki mo pou koze zordi. Kouma nou kapav gagn le respect de nou bann zanfan. Ena enn sekre, tou seki mo dir, ena enn sekre. Pou ki Salomon finn fer tan. Regard, mo pran enn exanp, mo fer enn fim. Get mwa, get mwa, get mwa, get mwa. Salomon pe dibout, so mama pe vini. Li desann depi lor so tronn, li kit so tronn, li al anver so mama. Li vinn anver so mama, li prostern li devan so mama. Li trap so mama, li dir li, "Vini, vinn asiz opre de mwa." Konbien mama, si zot zanfan ti enn lerwa, ti pou kontan kan zot zanfan fer sa? Ale, koz fran. Zot la mem? Me mo anvi explik zot enn kiksoz. Pena nanye lor later ki nou kapav gagne si nou pa fer enn zefor. Le mo angle se, "We need to gain respect." Zot la mem? Nou bizin konn gagn sa respe la. Zot la mem? Kouma enn dimoun kapav respekte ou, fode ena kiksoz ki dan ou, ki kelkepar fer li gagn sa respe la. Amen. Me ki'nn fer Salomon Gagn sa respe la pou Betsheba. Boukou mama anvi dir mo gagn sa sekre la zordi sa. Kan enn zour mo zanfan vinn gran, e mo panse ke se le devwar de tou bann zanfan, kan bann la vinn gran, bizin get bann paran. Zot lamem? Zot lamem? E li inportan, mo abitie dir enn joke, me selman li fer boukou reflesi. Ti deza ariv enn zanfan, bann la apel li, dir li, "Me kifer to'nn met to paran dan enn home?" Bann la dir li koumsa, "Mo'nn met mo paran dan enn home parski kan mo ti tipti, ti amenn mwa dan gardri." Li fer boukou de refleksion. Me selman mo ankouraz, silvouple, dan lamour de Die, mo koz fran avek zot. Tan ki ou kapav get ou paran, get li pou lamour de Die. Amen. Silvouple. Mo pa avoy ros, mo pa konn lavi personn. Parski ou paran, si li kapav dan sa plas la, li kapav pe plore, li kapav pe soufer. Amen. Me si ou ena kapasite, silvouple, pran li. Amen. Gard li. Li zis enn sertenn moman li pou viv lor later. Ou kone tou zafer, pou mwa, mo koz li koumsa kri, pou zot kapav konpran. Ou pa pou konn valer kouran tan kouran pa koupe. Mo'nn deza leve gramatin, mo'nn deza gagn sa taksion la. Mo leve gramatin zis 8 er edmi, kouran koupe. Mo bizin rod enn djinn pli vit ki posib, mo pas lor mwa, mo leve. Tan ki li la toulezour, nou pa kas latet. Enn mous pa bouze. Amen, amen, amen. Nou pa kas latet kan li la toulezour. Amen. Me si enn zour li ale, si ou pa'nn resi dir li, "Mama, mo kontan twa," swa, "Papa, mo kontan twa," zot kone ki douler sa pou res dan zot leker. Amen. Ey. Amen, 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 amen. Zot lamem? Amen. Mo kapav fran lor enn kiksoz? Amen. Just downloaded from heaven. Amen. Seki to seme, seki to seme pou rekolte. Amen. Zot lamem? Ey oh! Amen. Zot pe reflesi, mo kriye, mo kas zot konsantrasion. Amen, amen, amen. Mo rant dan enn kiksoz azordi. Kouma sa, Salomon finn gagn tan de respe pou so mama, nou al ouver verse e zot pou get li. Zot lamem? Amen. Le livre de Proverbes, chapitre 6, verset 20. Nou tou nou kone kisannla finn ekrir laplipar de liv de Proverbes. Pa tou, laplipar, se Salomon. Yes? Amen. Le livre de Proverbes. Thank you, Jesus. Proverbes, le chapitre 6, le verset 20. Epi nou pou ouver Proverbes chapitre 1, verset 8. Zot lamem? 6, 20. Proverbes 6, 20. Kan zot gagn li, zot dir mwa amen. Mo anvi zot lir li ansam ar mwa. Amen. Se Salomon ki pe koze. Swiv mwa. Salomon ki pe dir sa. Ok? Et Salomon dit, mon fils, garde les préceptes de ton père et ne rejette pas l'enseignement de ta mère. Amen. Enn lerwa ki posed tou kiksoz, finn donn lintelizans, finn ranz tou kiksoz, pe dir twa koumsa, mon fils, pe koz ar nou. Li dir, ey, legliz Seal Church, pran kont, tande. Li dir twa, mon fils, garde les préceptes de ton père et pas rejette l'enseignement de ton maman. Dir lansegnman. Lansegnman. Pou mwa, personelman, pou li met sa la, ena plizier plas. Proverb 4, Proverb 6, Proverb chapitre 1, plizier fwa kot Salomon mansione e dir, mo'nn resevwar lansegnman de mo mama. Amen. Zot lamem? Amen. Nou ouver Proverb chapitre 1, le verset 8. Nou la, nou deza lamem. Zot gagn li, zot dir mwa amen. Amen. Le verset 6, mo lir li. Le verset 5. La crainte de l'Éternel est le commencement de la science, les insensés méprisent la sagesse et l'instruction. Les insensés méprisent la sagesse et l'instruction. Le verset 8. Écoute, mon fils, l'instruction de ton père et ne rejette pas l'enseignement de ta mère. Amen. Zot lamem? Nou lir premie verse, le premie sapit lao, lao, premie, premie. Proverbe de Salomon, fils de David, roi d'Israël. Amen. Li dir, pour connaître la sagesse et l'instruction, pour comprendre les paroles de l'intelligence, pour recevoir des leçons de bon sens, de justice, d'équité et de droiture, pour donner aux simples du discernement, aux jeunes hommes de la connaissance et de la réflexion, que le sage écoute et il augmentera son savoir, et celui qui a de l'intelligence acquerra l'habilité. Zot la mem? Amen, amen, amen. Get mwa. Amen. Swiv mwa, Steve. Enn gran lerwa pran enn plim, koumans ekrir. Kan nou swiv Lezekritir par rapor a Salomon, li ekrir bann gran, gran mister. Me premie kiksoz ki li ekrir, zot pou trouve le verse 5, li dir, la crainte de Dieu. Premie kiksoz, nou bizin ena lakrint Bondie. San lakrint Bondie, nou pa pou kapav fer nanye. Li pe rod dir, li resi tousala kan li gagn lakrint Bondie. Deziem kiksoz ki li dir, li dir koumsa, écoute l'instruction d'une maman et écoute l'instruction d'un papa. Amen. Tou bann zenn ki la e bann zanfan, tande, Tchombo, donn mwa enn gro zorey, tande ki mo pe dir. Pou ki to vinn enn lerwa dan lavi, pa lerwa o term. Si to anvi reisi dan to domenn de to lavi, li inportan ki to ekout a linstriksion de to mama e de to papa. Amen. Se labaz pou sa koumans devlope. Amen, amen. Garson, aret frekant sa bann dimoun la. Twa ki to kone, twa, sa mo bann kamarad pending. Mama, papa la kone to pou al dan trou. Bann la kone. Leve gramatin boner, bros to ledan, to priye. Ki priye sa? Paran la kone kifer fer ta priye, sa kantite danze ki ena par deor. Amen, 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 amen. Écoute à l'instruction des jeunes. Écoute à l'instruction de zot paran. Les enfants, écoute ce ki mama, papa dir. Amen, amen, amen. Ladan mem ena lavi. Amen, amen. Zot la mem? Amen. Garson, get bien ki to pe fer. Kan to pou al marye, swazir enn bon garson, swazir enn bon tifi, li kone. Amen. Kifer mo bizin ekout ta, mo kontan li, mwa, so lizie ble. Lizie ble, zot konn listwar. Ki pou ariv lizie? Rouz. Amen, amen. Ti mama lizie pou vinn rouz. Kifer? Pa'nn ekoute. Bann vie tonton, mo ti kontan koz sa. Akoute, mo dir, akoute. Zot dakor, bann la ti pe dir sa? Amen, amen, amen. Akoute, tansion, to bato sa vire. Ekoute. Amen, amen, amen. Li inportan. Parski bann la trouve. Amen. Lor to semin, seki ena. Amen. Mintnan, le paran, mo vinn avek zot mintnan. Kouma mo kapav gagn, kouma mo kapav gagn lintimite mo zanfan? Kouma mo kapav gagn lafaver de mo bann zanfan? E ki mo pe bizin fer? E mo koumans par sela. Mo'nn deza trouv enn zanfan ki rebel, li'nn dir sa so mama, kifer depi tipti to pa'nn koriz mwa? Si to pa ti koriz mwa, si to ti koriz mwa, mo napa ti pou vinn la. Se lapli gran repros ki enn zour enn paran kapav tann depi so zanfan. Amen, amen. Frer, savedir mo pran disan, mo vini, mo koumans rinse. Wi, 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 ok, tchongo, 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 tchongo. Les mo fini mo mesaz. Pou gagn lafaver, Salomon pou gagn lafaver de so mama, so mama, li ena enn gran respe pou so mama, e li finn resi arive parski so mama ti konn donn li linstriksion. Amen. Li'nn dir, écoute l'instruction de ton père, écoute l'instruction de ton maman. Amen. Li ti konn ekoute. Kan li'nn ekoute, li'nn resi al lwin dan so lavi. Mintnan, bann mama ek bann papa, se zot devwar mintnan, à partir d'aujourd'hui, si j'étais Pilate, je lave les mains. Non. Amen. Enn dialog. À partir d'aujourd'hui, se zot devwar pou toulezour instrir ou zanfan. Amen. Frer, mo'nn deza dir li, ok, ena enn problem ki pe deroule dan nou sosiete. Mo kapav ouver zot lizie pou zot kapav trouve? Amen. Kifer zanfan lontan ti ekoute, ek zanfan aster pa ekoute, li tro sinp. Paran nek travay. Amen, amen. Wi. Lontan sa kalite brose latet mo gagne kan mo sort lekol, mo'nn zwe foutbol. Ou nepli anvi rant lakaz. Zot pou ale mem ar mwa. Ale mem. Get ki kouler to pe vini. Get kot to'nn ale. To pa pou al lekol. To al lekol, mo avoy to al lekol pou zwe foutbol. To sesi, to sela. Deryer to dir, to kone, pran twa ek to swe foutbol ek tou zafer, pran li. E erezman, zordi mo nepli pe zwe li, mo la. Amen, amen. Zot konpran? Amen. Parski dan tou kwin terin foutbol, alepok, ti ena enn gran kiksoz. Mo parl li dan enn kontex pou zot tou kapav konpran. Bann-la ti pe ploy sigaret. Zot pe konpran ki mo pe dir zot? Apre, bat sa bat dan latet, apre, tou dimoun marse ale. Bat dan latet, apre, kan ou gete, dir, "Eh, we. Gete sa." Dan tou kwin sime, sete lamod di zour. Dan tou kwin sime. Kot ale, be, si mo ti kontign zwe foutbol, ki se? Ki se? Fervin? We, wi. Zot konpran mwa? Me Die, dan so lamour, li pa finn permet sa arive. Amen, amen, amen. Zot pe konpran mwa? Amen. Konbien paran napa, pardonn mwa, Holy Spirit, thank you God. Mo gagn kalot deryer mo latet. E dir mwa, to dir seki mwa mo dir. Konbien paran pe per zot zanfan? Si ou per ou zanfan, ou nepli paran. Si ou per ou zanfan, ou nepli paran. Ou rol paran vini, se bann-la ki vinn bos dan lakaz. Inn arive pou rant anba lili, pou trap enn bale, dir, "Mwa ki paran dan lakaz." Non. Mo pou montre zot le semin. Amen. Mo pa dir zot ale sorti, mont lor latab, taler nek tir sa, koumans trap tou dimoun, koumans rinse. Koumans fer rodeo. Mwa ki papa, mwa ki mama, paster fek prese, to rann mwa enn servis, to ekout mwa. Konbien ki tchombo, tchombo, tchombo. Tir sa dan zot latet. Amen, amen. Tou seki mo dir, linstriksion. Linstriksion. Bann paran, inn ariv ler pou koumans bros latet ou zanfan bien souvan. Brose latet. Mo pa dir trap sa, rinse la, konpran mwa bien. Pa al fer kiksoz ki mo pa'nn dir. Li inportan ki ou instrir ou zanfan. Ou kone, kan ou met enn koulou dan dibwa, pa enn sel kou ki li rantre. Ou bizin tape, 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 tape. Aster si so latet dir kouma sa dibwa dir la, al konpran ki mo pe dir ou. Linstriksion la bizin tape, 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 tape. Mo pa le trouv twa anba so tifi lor sime. Enn zour. Pa nek dir li enn fwa dan enn an. A dir, "We, we, bon paran, mo'nn dir li." Non, pa koumsa. Mars so lavi toulezour. Amen, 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 amen. Si mo trouv twa, mo trap twa ek to lake seve. Mo ris twa devan tou to bann kamarad. Amen, amen. Mo met twa dan lakaz, fer twa kone ki sa zafer la pa fer. Amen. Zot pe konpran linstriksion? Ekout mwa, mo pe koz dan enn kontex, hein. Konpran mwa bien ki mo pe dir zot, dan enn kontex. Amen, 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 amen. Mo panse zot tou ena matirite, zot pe konpran. Mo pa dir zot trap zanfan ek lake seve, tousala, me zot pe konpran ki mo pe dir zot. Amen, amen, amen. Zot la mem, li inportan pou instrir ou zanfan. Amen. Si li pa pe ekout ou, ou bizin fer li ekout ou. Amen. Ou koze, ou bizin koze, ou kone kot ou koze. Mo pou explik zot enn ti moman, mo donn zot le sekre. Mo donn zot boukou sekre zordi. Zot kone kot sekre la vini? Premierman, ou mem, ou bizin enn lexanp. Amen. Ou mem, ou bizin enn lexanp. Amen, amen. Mo pran enn lexanp pou zot kapav konpran. Comment se fait-il, comment se fait-il, ou asiz devan televizion gramatin ziska tanto, ou zanfan trouve ki ou pe asiz devan televizion gramatin ziska tanto, apre, "Ey, al fer to lapriyer, twa." Eski, bon, ekout mwa, mo kapav partaz sa avek ou? Amen, amen. Mo asize la, defwa, mo get enn fim. Pou mwa, televizion, se enn lix. Amen. Ou konpran mwa ki mo dir ou la? Pou mwa, kan mo asize pou get enn fim la, mwa, mo get 2 minit, apre mo oblize dir mwa, ok, mo pa fer dodo. Pou mwa, se enn pa gagn letan. Amen, amen. Pa sa ki mo pe rod dir zot. Mo pa dir zot kraz zot televizion, pa sa ki mo pe rod dir zot. Me ou mem ou bizin enn lexanp, ou zanfan bizin trouv ou pe priye. Amen. Ou zanfan pe bizin trouv ou pe lir laparol. Amen. Lerla kan ou dir li koumsa, al priye, li dir, "Mo mama inn dir mwa al priye, wi, mo pou al priye," parski li mem li priye. Amen, amen. Si ou zanfan inn leve gramatin, trouv ou azenou, ou pe priye, Ou pa bizin lager ar li pou dir li priye. Amen, amen, amen. Limem, li pou dir, "Eh, priye, wi." Amen, li pou vinn enn kiltir dan limem. Amen, amen, amen. Zot la mem? Amen. Nou tou dir linstriksion. Mintnan, mo pas enn tablo. Boukou de bann paran les boukou kiksoz ale. Kom zanfan la inn sort lekol, li vini koumans fer palab. Paran la dir kouma, "Zanfan, non, aret li." Dir li kouma seki to pe fer pa bon, mo pa le tann sa dan lakaz, aret sa. Amen. Toutes les choses ou bizin konn instrir enn zanfan. Amen, amen, amen. Pa, to pa kone twa. Mo trouv mo kamarad, mo ris so portab, eh, to ris so portab, korek pa kas latet twa. Ou ris so, li kokin portab, ou pa dir li non, eh? Pa, mo nek ris li trankil, li pa ti pe servi, me li, mo nek pran li, gete portab la. Eh, zoli ta, mo osi mo kapav eme sa. Me ou pe kiltiv enn zafer dan lavi ou zanfan. Demin, li pou pran 100 000 roupi, vinn dir, "Oh, la, pa. Mo nek pran, mo ti pe zet sa dan kwin simin." Eh, li pran, li, "Wi, ale, al aste de trwa zafer, mo donn li." Non! Koriz ou zanfan a la let. Amen, amen. Toulezour dan ou lavi. Amen, amen, amen. Si ariv enn moman, li sort lekol, li vinn pa fer devwar, fer to devwar. Mo pa pou fer, eh, eh, ase sa. Tou paran apartir zordi, arete, gagn kontrol lor zot lakaz. Amen, amen, amen. Amen. Non, non. Pa twa ki bizin dir mwa ki mwa mo bizin fer. Twa, to bizin ekoute. Amen. Zot la mem? Lefwa la, dir Sharon vini, dir mwa koumsa, pa, we, we, mo pa pou met sa kanson la. Me pa twa ki deside ki kanson to bizin mete. Ou met sa, ou met sa. Apre, ou sot divan mwa. Amen. Eh, plore pa plore, non, non. Pa twa. Si aster la to pe desid ki to pou mete, me kan to vinn gran, ki pou twa? E ou la, mo garson? Zot pe konpran mwa? Amen, amen. Boner, fini kadre. Amen. Zot la mem? Comment se fait-il? Oh, this is downloaded from heaven. Amen, amen. Comment se fait-il ou zanfan pe trap portab ziska 11 er aswar, pa fouti dir li non? Me personn pa dir amen, sa ne fait rien. Pou mwa, sa ne fait rien. Zot kontan mwa, hein? Di laverite. Aleluya. Comment se fait-il? Non. Repran lotorite. Parski poukwa? Demin, kan ou fini koriz, ou kone, ou zanfan pa pou konn ou valer. Ou zanfan pa pou konn ou valer. Mo kapav partaz sa, mo ti partaz sa ek bann zenn. Mo nek partaz sa. Zot kone kan mo konn valer mo paran, kan mo rant travay, mo al fer training, mo ti lwin avek zot. Bann la ti donn mwa enn kari pwason, mo kari pwason vinn bouyon pwason. Mo larm inn tom ladan, mo pe pans zot. Lerla mo konn zot valer. Lerla tou instriksion zot vinn instrir mwa, finn servi mwa aster la. Amen. Ou zanfan pa pou rekonet mintnan, zot latet borne. Sa garson la, mo kontan li mem. Kan ou pou dir li toulezour, ou pou dir li, ou pou priye. Kan so lizie pou ouver, premie zafer ki li pou fer dan enn fek mama, mo pran lexanp. Mama, o mama, si pa ti ena twa, mama, ki ti pou ariv mwa? Li respe otomatik. Amen, amen, amen. Zot konpran mwa? Amen. Zot la mem? Amen. Dir instriksion enn zafer inportan. Apartir zordi, tou paran instrir zot zanfan. Amen. Dir, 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 frer, mo fatige, dir, ok, nou al get Labib, ki Labib dir. Zot la? Amen, amen, amen. Amen. Nou ouver nou Labib dan le liv de Proverbe 25, verset 15. Ankor Proverbe 25, verset 15. Mo termine dan 5 minit, Proverbe 25, verset 15. Dir, mo pou aprann enn sekre. Proverbe 25, le verset 15. Zot gagn li? Amen. Thank you, Jesus. Par la lenteur à la colère, on fléchit au prince. Seki ena enn plim souligne sa. Et la langue douce peut briser les os. Lang dous kapav kas enn lezo. Pran ou zanfan avek lamour, lalang dous. Fer li asize. Koumans dir li apartir zordi, "Eh, baba, Papa inn sanze aster. Mama inn sanze aster. Nou tann laparol, asiz twa. Frer, mo lavi parantal, li enn katastrof. Mo ena enn bon nouvel, dir mo ena enn bon nouvel. Zot kone ke boukou de personn pa koz de Bathsheba. Zot la mem? Bathsheba si, li fer so erer. Frer, ki li fer? Li komet adilter. Li ti kapav refize. Zame dimoun inn dir sa. Li ti kapav refize. Me selman, li les ale. Mo ti anvi dir zot tou soz azordi. Ki dimoun dan sa lasal la inn asize pa fer erer dan so lavi? Koz ar mwa. Ou kapav vinn dir mwa, frer, mo'nn amenn enn lavi parantal katastrofik. Bathsheba si, me li'nn repran. Amen. Kan li'nn repran, li'nn koumans instrir so zanfan e get ki'nn arive. Ou kapav vinn fote, ki dimoun pa'nn fer erer isi dan sa lasal la? Frer, mo pa'nn get mo zanfan ditou. Met enn pwin zordi, nou fer enn nouvo koumansman. Samem ki nou apel tank sa laport de lagras la ouver, se enn gran kiksoz. Amen. Nou fer enn nouvo koumansman. Si to ase inb, konbien bann kiksoz, nou lir le liv de Jij, konbien kiksoz bann la inn fer, kan zot retourn ver Lesegner, zot imilie, Die pardonn zot, li retir zot ankor. Amen. Tou seki kamarad dir, larepantans, se lakle de boukou kiksoz. Ena de kalite repantans. Ena premie repantans, mo pe repanti touzour, mo pe fer touzour. Li pa apel sa enn fos repantans. Vre repantans, se ke mo dir, Segner, mo arete sa bann zafer. Mo tourn lapaz, mo repran mo lavi kouma twa to'nn anvi, to'nn apel mwa pou fer. Amen. E zordi, mo koz avek tou bann paran. Pena paran parfe, nou fote, nou fer bann, ok, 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 ok. Nou, eski posib nou met enn pwin zordi? Amen. Nou repran e nou desid azordi pou instrir nou bann zanfan kouma laparol de Die finn dir. Amen. Zot la mem? Amen. Zot kone poukwa bann Zwif selebre Lapak? E zot kone bann Zwif kouma selebre Lapak, pa kouma Morisien fer. Al dan bor lamer, apre fer tou kalite tam-tam. Non! Le Zwif selebre Lapak, bann la met latant deor. Zot al res deor, e zot pran bann meni, bann lerb ki amer. Zot manz dipin san levin. E kan zot pe asize, zot manz enn dizef tou. Apre, enn zour dan bann vandredi, mo pou explik zot. E zot manz enn, kifer, kan zot pe manz sa, bann zanfan pou poz zot kestion, be kifer? Sak fwa zot fer sa, sak fwa zot dir sa bann zanfan la, Die ti tir nou dan lepei Lezip. Fer nou pas atraver enn lamer, inn amenn nou dan sa pei la. Tou le lane, bann la brainwash. Ena enn moniman dan Izrael ki nou apel le moniman d'Absalon. Absalon ti rann enn gro limem kan li ti lerwa. Tou bann Zwif, tou le lane, zot pran zot zanfan, zot fer sa enn devwar. Zot pran zanfan la, zot amenn li devan sa. Zot pou trouve bann Zwif, sak fwa zot vini, zot figir vinn serye, zot pran zanfan la, zot montre li sa. Kan ou pe get li de lwin, bann la, zot ale koumsa, ale koumsa, kan ou pe get de lwin, kan ou vinn pre, ou pa konpran zot langaz. Kan bann la demande ki li pe dir, li pe dir koumsa, to konn zistwar Absalon ki'nn arive, nek dezobeir mwa, to pou trouve ki arive. So seve ti telman zoli, inn tas lor pie. Bann la inn pran lans, inn pik li. Zis akoz inn fer rebelion kont so papa ki ete David, lerwa Izrael. Amen. Si to anvi tas lor enn pie parey kouma li, nek dezobeir. E zot kone kifer bann zanfan Zwif vreman intelizan? Le meyer pilot o mond, se bann Izraelit. Amen. Le meyer inzenier o mond, se bann Izraelit. Amen. Bann la finn fer enn sar daso ki nou apel enn tank. Ou konn enn tank? Ti enn kanon, boum. Kone? Sa teknolozi la, mem Lamerik pa kone. Bann la dir mwa, ena enn teknolozi ladan ki ou pa pou kone. Oh! Amen. Bann planter Zwif, zot rezin, li zis dan mo loter. Enn grap rezin. Zot la mem? Zot konn fer pie pous dan dezer. Amen, amen. Comment se fait-il? Linstriksion. Amen. Nou tou dir linstriksion. Zot la mem? E mo terminn lor enn kiksoz zordi. Mo explik zot, mo finn met li lor prozekter pou tou dimoun kapav swiv mwa. Le devwar d'enn mama e devwar d'enn papa antan pou instrir bann zanfan. Zot la mem, bann paran? Seki pa ankor marye, li bon ki zot kapav konpran. Seki pou marye, li extra bon ki zot fini prepar twa an avans. E seki deza enn paran, se letan. Mo dir zot enn zafer fran, mo ase inb pou dir li sa. Mwa, mo pe ankor pe aprann. Amen. Aprann pa fini sa. Amen, amen. Zot la mem? Dir toulezour mo bizin aprann avek Lesegner. Ale, ok. Le mama e le papa, mo met li lamwatie, lamwatie, zot kapav swiv li. Premie kiksoz ki enn mama li fer, enn mama, li met ou omond. Amen. Ou dakor avek mwa? Amen. Tap enn lame pou bann mama. Aleluya. E Manna finn dir, zot pre pou sa? Kan enn mama pe met enn zanfan omond, zot pe kone ki mo pe rod dir zot la. E bann mama, zot kone kel douler gagne sa. Manna dir koumsa, koumadir ou'nn tap ek enn loto ki pe roul 120 kilomet par er. Sa kantite douler la ki gagne. Oh! Eh, bann mama. Ah, kontan mwa. Amen, amen. Enn mama, li met twa omond, me get enn papa so travay ki li fer. Enn papa, enn mama met twa omond, enn papa, li montre twa lemond. E mo ankouraz bann papa, apartir zordi, trap lame ou zanfan, dir li koumsa, to kone, mo kapav fran avek zot? Amen. Get sa misie la la, sa misie la, li'nn sou. To trouve li'nn sou, apre sa, li konsom lalkol. Kan li konsom lalkol, li danzere pou li. Fode pa twa, kan to vinn gran, to fer parey. To trouv sa misie la la, li'nn al pran metadonn gramatin. Koz fran ek ou zanfan, ou kone mo pou dir ou enn zafer? Lefwa la, mo'nn soke nivo ledikasion ki zanfan inn vini zordi. Mo fer devwar mo tifi, Manna pe dir koumsa, kouma gagn sida. Ou pe panse, ou pe kasiet, Manna finn ariv pli lwin ki ou. Koz fran, bizin dir. Amen, amen, amen. Lemond pe evolie aster. Dan zot lekol mem, inn ariv ler pou asize e enn papa bizin montre, trap lame so zanfan, montre, kan to travers semin, kouma to bizin fer. Amen. Kouma to bizin fer, mo kapav fran avek zot? Amen. Zot pre pou sa, bann papa? Ki to pe bizin fer pou dimoun pa kouyonn twa? Amen, amen, amen. Se enn travay d'enn papa, sa. Amen, amen, amen. Zot la mem? Amen. Mo kapav kontigne. Deziem. Enn mama pran swin. Zot dakor avek mwa, enn mama pran swin? Amen. Aster enn papa. Enn mama kares twa, enn papa montre twa kouma pran responsabilite. Amen. Enn mama donn twa manze, enn papa dir twa vini travay enn de zour, mo montre twa ki bizin fer, amen, pou to gagn to manze. Amen, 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 amen. Zot la mem? Amen. Mo kapav fran, mo kapav pran enn ti lexanp? Amen. Boukou defwa kan Jesharon mont leskalie, mo pran lexanp pou zot kapav konpran. So mama dir, "Non, pa trap so sak, non, garson, to sot lekol, to fatige. Kan mont leskalie, ale monte. Mont sak, monte, ale, ale. Gro sak, mont leskalie, monte." Apre, demin pa vinn dir mwa, bon, ka sarye gaz, sarye. Amen, amen, amen. Amen, amen. Zot la mem? Amen. Sarye, mont sak, oh, yo fatige. Monte. Monte sak, ale. Enn papa bizin met so zanfan lor sa sime la. Amen, amen, amen. Napa, enn mama pou fer sa ki apel enn balans. Ou dir enn balans? Mama pou gard li, enn papa dir, "Serye." Amen, amen. Ok. Amen, amen, amen. Bann zenes ki pa sarye gaz, koumans prepar zot. Next. Enn mama, li asire ki to pa gagn fin. Zot dakor avek mwa? Enn papa, li pou montre twa valer nouritir. Amen. Enn papa dan lakaz, aret gaspiy manze, mwa ki travay, mo rinte lanwit lizour. Twa ki to pe pran manze nek to mete, ki to le, burgers, toulezour nou demann burgers, burgers, burgers. Ah! To bizin manz inpe patol, to bizin manz inpe sa, li bon pou twa. To pa kone kouma gagn sa, twa. Papa, papa, papa! Inn ariv ler. Ki to fer zordi? To pena leson, ale, ale, ale. Kot pe ale pa, dan batiman. Ayo, mo lame fer mal, aprann aster la mem. Parski lavi pa pou fer twa kado divan. Zot dakor avek mwa? Amen, amen. Lavi pa fer, bann zenes ki va dir pe kasiet lekor. Lavi pa pou fer kado. Lavi pena nanye to gagn fasil dan lavi. Zot la mem? Tous to kamarad, dir paran enn balans sa. Enn dernie. Enn mama anpes twa tonbe. Zot dakor avek mwa? Ayo, mo piti, pa tonbe, pa tonbe, pa tonbe, pa tonbe. Ayo, ena pou frote. Enn papa ki bizin fer? Enn papa montre twa releve kan to tonbe. Amen. Amen. Enn papa montre twa releve, to tonbe, garson, pa fer nanye. Lefwa la, anfin, Dieu permet, pardonn mwa, Seigneur. Mo pe pran lexanp, mo pe explik zot. Pardonn mwa, hein, zot pe kapav konpran mwa. Li tonbe dan lekol, Deshalin tonbe dan lekol, mo miz asiz. Kan mo asiz, kouma li trouv mwa, li koumans pran, non. Arive sa. Pa gagn traka. Amen. Se soz arive sa. Nou ale, mo pran li, mo blok li dan mo, li arive. Enn papa, li bizin ankouraz so zanfan kan li tonbe. Pa, mo gagn bate dan foutbol zordi. Ey, servi sa pou remonte. Amen. To antrenn plis ankor lor la. Amen. Kan li pran lakaz, ma, wi, mo baba, vini, ki la, ayo, mo perdi la, ayo, pa fer nanye. Kisannla fer ta? Dir mwa kisannla. Dir mwa kisannla fer. Kot li ete? Kot li? Kot li ete? Nou ale, nou ale, nou ale. Mama nek pou atas so linz, nou ale. To pe gol lor mo piti. Laprosenn fwa mo trouv to pe gol lor mo piti, to kone to pa travers divan mo laport. Sa leker mama, samem ki nou apel li leker mama. Mintnan, kan papa vini la, to gagn bate, mo espere to gagn bate plis ankor. Ah, pa gagn twa. Ou form to karakter. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Form to karakter. Oh. Amen. Zot la mem? Mo terminn sur sela azordi. Amen, amen. Dieu finn met sa dan mo leker, mo partaz sa avek zot. Mo pa pou al plis ki sela. Amen, amen. Me azordi, get to kamarad, si to akote to madam, to akote to misie, tous li, dir li linstriksion, se enn kiksoz inportan. Amen. Instrir, li inportan. Kan ou pe trouv ou zanfan pe al dan trou, tir li, dir li. Sa pa korek. To koz manti, explik li. Ou dezan dir, li sinp sa. Mo kapav al anver enn zanfan, me to koz manti ki arive? Non, mwa, mwa, pa ti fer. Me selman si ou al ek enn zanfan, ou dir li, ma, to koz manti. To, hein, koz manti? Non, koz manti, rant dan lanfer, ha. Pa, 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 pa. La ou fini kone le nivo dansegnman ke set anfan finn gagn. Amen. Zot la mem? Se enn mesaz dankourazman, legliz. Dan sa dernie tan la, mo kapav dir zot fran, avan nou met nou debout, nou rann gras a Die pou laparol. Sa dernie tan la, dan tou kwin sime, mo kapav fran e direk. Nou bizin vizilan. Dir paran, nou bizin vizilan. Dan tou kwin sime ena ladrog. Dan tou kwin sime ena move frekantasion. Dan tou kwin sime ena bann roder pe get ou zanfan, pe veye. Dan tou kwin sime, dan bann lekol, ena tou bann kalite kiksoz. Me si ou, ou pa instrir ou zanfan mintnan, toulezour, dir li, dir li, dir li, dir li, pare, dir li, dir li, dir li. Amen, amen, amen. Tape koulou la, tape, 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 ziska li rantre. Pa bliye seki enn sekre ke Labib dir. Amen. Lalang dous briz bann lezo. Amen. Pa leve, pa tape, asize, koz ar li, li pou bizin konpran. Amen. Eski nou kapav met nou debout? Amen. Aujourd'hui, au nom de Jésus-Christ. Amen.